Police and lawyer. Pampers don increase now. I no wait for someone to dey buy Pampers. Innocent, you go see your, innocent, you see your picture for police. Innocent, you see your picture for police and lawyer hand. Now your sister carry me come Italy, pay 75,000 euro. On your camera. Your sister. On your camera, your sister. No go down. Old man. On your camera, yes. Now your sister carry me come Italy, pay 75,000 euro. On your camera, Innocent. On your camera. Now say they run, you go see send request again. Girls, where are the girls? Innocent na girl, na girl, na girl like me. Innocent na girl. May put on a camera. Innocent. Wait, Otimaya, let me watch this afternoon, abi? Put on your camera. You know say you be girl. You are a girl. You are a girl, small girl. But any weapon fashion against my nyash, I rebuke it. Like your nyash now. Girl, put on your camera. Your face don old. Innocent, your face don burn. Your talk for ground. Innocent, your face don burn. Your face don burn, Innocent. Work on your face, Innocent. Go and work on your face. Your face don burn. Why your face get real crow? You don get real crow for face, Innocent. On your camera, why your face real crow? Why your face old? Ah, Innocent, see the way your face real crow. Hey, suffer, why you kill you, Innocent? On camera. On camera. On camera. Now, what be you are? No kudu de fiokere. Wa salo kwa. Wa dey here kwa. Wa dey here kwa, Innocent. Hey, Innocent, see the way your face be. Ah! Innocent, he pay me, oh. He pay me for your face to could have looked so ugly. See your face, Innocent. What's wrong with you? Ah, please. Good afternoon. Hello. Hi, baby. How you dey? I dey fine. Good afternoon. Good afternoon. Who dey stress you? Thanks for that lovely card. Nobody dey stress no. Now this man, oh, he want come shade himself. That man, Innocent. Innocent, why do shade? Timaya, well, as you don old reach, so you no dey respect yourself. Old man with an old man, old man wey still dey do ashawo. Innocent, on camera. Innocent, on camera. Innocent, I dare you to put on your camera. Put it on. Let your camera stick. Body is what? They said body is stick. Innocent, how is your body? They said body is stick. Innocent, put on your camera. Let's see your body. Innocent, body You remove green, remove green, remove this light for your face. Must see your body. Body is what? Body is tea. Clock it. Innocent, on your camera. Wetin provoke me for you? Eh? Innocent, on your camera. Shut up, Timaya. Timaya, shut up. Innocent, emi o gbelikpa gbelikpa je ra visual. Oyo meme. Uiju azaga. Uwe ni jwe ya bio to ya bio. O ya o ya o mo kari ave. Uwe na ya bio mo zo Innocent a mu kari ave. Uwe we ke kwa Innocent. A o no gbelikpa. Old fool, old cargo. Old cargo. Uwe no gbelikpa. Innocent uwe gbelikpa na. U gbelikpa. They say na who shop. They say na who shop. I don fair eat noodles since. Make I forget strength till they talk. I be say my noodles. If I'm hungry again, I'll still go and, if I'm still hungry, I'll go and eat. I'm been sorry, guys. I'm in my house. I'm sorry, guys. I'm sorry, everyone. I'm in my house. I'm in my house. These people are stressing me. I'm just in my house. I'm in my house. People are stressing me. Why are you guys stressing me? Why are people coming to my house and stress me in my own house? Oh, this is not good, eh? This is not good. In my own house, I'm in my own house. People are still coming to my own house and stress me for what now? Please. Huh. Don't come to my house and stress me. Be like say this one no get network. E be like say that one no get network. That one e no get network. I no use filter o. Ehen. Una wey sabi talk say comot filter. I no use filter. Bye. By who? Iye Olamiri. Whether na Olamiri be your name, you still dey here. When you name announce Olamiri. Oh, sorry. I said if you send the request, just tell me that you send the request. Tell me that up me. I will check your name. That will bring you up. Because a lot of requests are here. I don't know who to bring. Good afternoon, my friends. How are you? I'm fine. Why are those people dey provoke you like this this morning? They are just stressing me. I was eating noodles. They don't want me to eat my noodles in peace. They said that I am a man. They said that I'm a man that looks like a woman. I said, Anyone you want to be is what you want. One girl, Anything you want to be is what you want in life. So you choose what you want in life and do it. One girl, she also came, and I now later told the girl that she should on her camera. She should make she on camera, make she show us 360 the way my body is. Whether her own will be like that, don't mind them. They don't even have money to take care of themselves. They are here making mouth. No be say I go still open my lap for some men, guys, clean boys. They go still lick my body. You na clean so now. Your body is clean, pure clean. Don't mind them. Okay, I'm coming home from the market. When I get home, I will come on your live video, okay? Thank you very much, Aisha. Thank you. Thank you, Aisha. Why did you bring me down? Maybe it was network because of that guy. Maybe it was network, Amani. I even think say na you. Okay, I don send request. I even think say na you drop, oh, Amani. I think na you drop by yourself. That means it should be network. That boy. Amani, abeg, come back. May I find you? Amani, I'll find your hand. Maybe na network or that guy. Good morning, Timaya. How you doing, Timaya? Good morning. Timaya, you know, see my camera never open. So how much for daybreak? Your camera dey open. And stop deceiving yourself. You understand? Put on your camera, please. How much for daybreak, Timaya? Now I dey serious. I no dey joke. I no dey joke. I'm serious for business. Daybreak. How much for Without, since you know your camera no dey open, go bring another account wey go fit open camera. I like talking to people with camera. That means, Timaya, the kind of one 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 we will be do. I'll tie you for bed, carry koboko. Why? It's not relevant. Your talks are not relevant. Carry you for bed, carry koboko. Wetin that one? Okay, you tell me now. Wetin that one mean? Tell me wetin that one just mean now. Carry you for bed, carry koboko. I come carry three boys. Or wetin you want try to talk? What are you trying to say? It doesn't make sense. Sorry. My dear, I no fit, request don plenty here. Who send request? More na dey tell me say una send request. Me I dey know. Be like say some old people still dey here for request box. Prince Fatima. I'm not sure say this one dem still dey. Let's finish. Let's finish, ma. Who is ma? Who is your ma? Who is your mistress? That's it. Jesus Christ. Let me finish. I don't know what you want to finish. I'm not eating. My food has already, I've already ate my food. My food don finish. Which one you want to finish again? I don't understand. Hey. Hello, Timaya. Hello. Hi. All those small small boys, the old big big men wey dey this my platform since, dem don pursue am. Una don come, all those small small boys, una don come here, also the old big big men wey dey my platform here since. Hello. Hello. Maybe it's network or she's on. Maybe she's working. About it flash, yeah, it. Maybe she's working. Network. I don't know. Oh. Hey. Timaya. No mind them. They don come here, don come hustle the whole big, big men. Rich men. Now rich men full my platform here, since so. Rich men, big, big one. Rich men them. Rich men them. They come here, they don hustle all. They hustle am. They purposely just come here, they hustle am. Hi. Hello. You. You look me, look me, you watch me, watch me, watch me. E don tey wey you send request since o. So it's like sleep come carry you. Who get im number? Make una call am, make e wake up, abeg. If you know say you dey watch us, you get this man number. Make una enter im profile, na make una go check im picture. If una know say una get im number, make una rush call am. Because they say if person too sleep, e go enter dream. Shebi una understand? Na so we hear o. They say too much of sleep. Any man wey too dey sleep na lazy man. Any man wey too dey sleep is a lazy man. Oya, make una visit the platform. Make una know whether una know. Make una call the number. Make una know whether this one don enter sleep. Hey, e don enter sleep. Hey, hey, e don tey wey e send request since more than 1 hour. Because their request dey down more than 1 hour. I don pass im name before for more than, even the time I take dey cook Indomie, I don pass this name before. I still see the name say e still dey there. Now say make I add am. E don look, e don watch tire, e don laugh, or e don do soapy tire, now e don sleep. Sleep don take am. As me pick am, na im no know say I don pick am. If una know say una get im number, make una call am. Una call am, make e no go enter sleep, abeg. Make I drop am. If una know say una know am, make una try call am and leave am here since, make una for rush visit im page. If una know am, make una tell am say, "Okpare o, you don enter heaven. You be dey Timaya live video before. Timaya carry you now, you don talk, you come enter heaven. And now you are surprised now, so you go take go from sleep now, you go just go like that, heaven straight. Heaven straight." You no see am? Wait, just, Baba, Baba. I no fit tell you lie. Later, if I baff, I will go buy am for you. You understand? I no just, I no remember. I no ask. E dey. E dey, e dey. E dey dey. I know say you no remember. E dey, e dey. I no remember at all, at all. I no go feel like you. You remember this morning now? Which one? Na be that one wey that drink. Hello, you say why I mute? Na everybody una wan hear your voice. I no wan una dey hear many people voice. Yes. I no wan una dey hear people voice. It's quite unfair to me when you hear people's voice. I don't like it. I like gossip. Me too, I like gossip. But no be say I come dey gossip for inside my house. I come leave a camera me open, open and dey pack am for ear. No, e no make sense. That should be my privacy and my secrets. It should be my secret, my privacy. Help me. What do you want? Okay, send me money, go help you. Look at my beautiful friend has come. Where you dey, sis, my friend? Where? Where you dey, sis, my friend, my gifter? Na only she dey give me that kind gift. What's her name? Okay, Christopher, you give me this. Okay, request is here. Those that send requests, okay, those that send gifts, come on. Thanks, Christopher, for that gift. Hello. How far now? I dey fine. How about you? Yeah, just dey, just dey. You know, if you enter video just I dey plan. See, I still dey now. I dey plan to come Napoli for this August. Oh. Everywhere good now. Napoli is okay. Napoli is fine. Thank you. What did you? That's the dey rock am. Oh, trade. Grace, thank you. You tell waiting. I say you know as e dey be before now. We dey why you dey run am before now. I know that. I know. I do. Make you just carry your cap go that side. Na me dey put cap for. I tell you say I'll come beat you for your house. Say, Timaya, don't do that thing to me. Not reach us. I don't reach. May I see your house? May I see dey your house? I dey shop. I no dey house. I dey my shop. Boys, boys, and wait first, no vessel. Boys, why don't they see truth? See am na. Wetin dey do you sef? Wetin dey do you? Na truth you talk. Boys, why they no dey see truth for una mouth? But you talk say you dey go house just now. No, you no talk say na shop. Make I dey measure am for your platform. Sorry na. My mouth, this my mouth. I no know why my mouth like tafia. Sorry. You know, so we too like amebo. Today na Saturday, na amebo. Today na Saturday, na amebo class I dey do every Saturday. Timaya, good afternoon. Well done. Good afternoon, sister. I no dey see you for long. Na opportunity for me to just talk to you now. I say I know you well well. I admire your courage, eh? Thank you, sister. Do and do. I beg, I hope if we come, we go like, I would like to see you. I will carry us round so many places for that side. Okay. Una really come? Yes, now for August. I get two people wey still dey come for inside the same August, so that me I group una together. Me I no waka too much. Okay, because I go like to buy things. I no too know people that side. I would like to buy things like where they dey sell shoes, like stockfish, all those things. Yes, yes. I know that store. The stockfish factory, I know am. Okay, so that if we see me, we still groove together, yeah? Yeah, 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 100%. Thank you very much. Yes, ma'am. No worry, anytime I get chance, I go dey enter your life. Okay, sister. Thank you so much. Thank you very much. May I give am? Yeah. Me. Hold on first, I dey go. Quick, oh. Wait there. Wait there. This boy. Trey, Grace, how far? Black, yeah, I will call, Black, okay, I will bring you up. Welcome. How far now? I don't follow you. Black, you don't follow. Wetin dey do? Black, yeah. Black, yeah, I will bring you up. I'm coming. I dey hear you, bro. I say I don't follow you. No follow me back again now. I don't follow you. Send me message for you. Send me message for just now. Wetin I will give you now? Make I give you small gift. Money go. You don take now. Money go. Okay, Timaya, take her. Really? I just said money go. My friend won't even want to give me money go. Timaya, later now. I just say money go. You really do. I thank you so much. Thank you, bro. God go bless you. Your pocket no go dry at all, Aji. Your pocket no go dry. No wahala now. Okay, sir. Follow me, eh? I'll come Napoli this August. Okay. Okay. All right. Okay. Okay. Thank you for that money gun. I appreciate. Oh, what's his name? Amadu. Amodu. Amodu, you were the one that sent request. That was why I bring you up. Well, thanks for the gift though. Because I'm also seeing your gift there. So who is coming up? Oh, finally. Handsome, beautiful king. Put on your camera. I've been saying this thing countless times. Oga, I send you gift. You smoke send gift, so you go bring us up. Oga, I send you gift. I send you many flowers. Now make I pack my flower. Everybody wey dey come here since they dey on camera, cool. But you bring rules, Cosmo send you gift now. I can't pack. Now I see you. I see you for Osas Diploma live video. One dey discuss good issue. You feel on camera for there. Okay, I no dey open my camera, Timaya. Now ghost. Then you open camera for there. No, Timaya, no, no, not at all. You will never see me open my camera. I want to help you now. I want to help you now. On my page, you no go see my face for my page. Yeah. Anyway. I want to help you now. I want to discuss with you now. You know, you're very beautiful, kinky. You know, well, yeah. How much for a night? Like daybreak. A night with what? A night with me now, daybreak. With who? With me now. I'll pay your flight to Johannesburg. With who now? You and who? With me, me and you, Timaya. Me and you, Timaya. Ah, no, no, sorry, sorry, no, sorry. You can't afford me. I can. Timaya, no, that's I don't date black. No, that's disrespect. I don't. I'm sorry. I don't date black. Timaya, I don't bleach. I hear you now. I don't do things with black guys. I go for white people. When I mean white, I don't say, when I mean white, I don't say you must use cream. You might be from another country. You cannot be African. So Timaya, what you dey talk here now? Say you don't want me, or no be business you dey do. Now just to collect your money. I'm just telling you that I don't do black. I don't do things with black. You are still telling me that if I don't want you or what? Money no get race now. Money get race. No be make dem chop you, you comot. Now you dey do. Now you dey do. Hey, this guy, you funny o. He say whether no be make dem chop you, then you comot. You funny o. Timaya, why you dey behave like this, Timaya? I wan pay your ticket. Boys of these days, una funny o. I wan pay your ticket. You come. The kind of sex wey I wan make we do, I go tie you for bed or stretch your leg, carry koboko, whip your back. Pull. You say, "Daddy." When I carry bed again, wipe, you say, "Pull again." You say, "Daddy." When I wipe you again, you say, "Daddy." That kind one I wan make we do. No, no be you. Why you dey do like that? You go dey whip me now. You go come dey shout, "Daddy." No, you go dey shout, "Daddy." No, you go dey shout. You dey whip me. You go dey shout, "Daddy." No, you go dey shout, "Daddy." No, once I stretch your leg, tie you for bed. How you take dey shout am? How you take dey shout am? Okay, so but now this we go do am. So when I tie you for bed, now I cup your full leg. You get one koboko wey dem get, one koboko wey dem get. So I go wipe and wipe your back. Wait, wait. Yeah. The koboko wey get one mouth abi two mouth? Those one wey get many mouth. Now wey those guys dey use now, you don't forget about get many mouth. Then if you come whip and you come say, "Daddy." So I come pack oil for your back. You know those ororo, those groundnut oil. I first rub your back first. Yes. Then when I carry the koboko, I go wipe you for back. Then you go shout, "Daddy!" Daddy. You go harder, harder, yeah, harder. Yeah, so we not be say we go penetrate. No, my own, my own. I no know for you o. Use koboko wipe. Oh yeah, use the koboko again. If you wipe again. Oh yeah, go and shout, shout. Go and harder, harder, harder. Oh yeah, yeah, yeah. Let's do it again for the last time. Go and shout again. Daddy is sweet. Ah, Timaya, this thing. Harder, harder. Timaya, when you wan come, you be correct. No, you be correct. You be see now. You now your Daddy is sweet. Harder, harder, harder. Timaya, when you wan come now, na person like you, I just I go pay double for you. Timaya, I go pay double. Tell me what you want. So like this, I don satisfy. Like this now, I don satisfy that craze wey dey your head this afternoon. E sure say you be wetin I dey want. Timaya, see, I just wan cup you for bed. Black night, black voice. Since afternoon, that craze wey dey your head, wey never comot. Shebi I don cure am now. But we never do am, we never talk am finish now. I say I wan cup your full leg for bed. Now you talk. My head. You know those people wey dey roast, wey dey wide their body. I go put one of your leg for the other side, handcuff am, carry the other one, handcuff am, hang you. I come pour ororo for your back. I go rub am. Then I come carry that belt. You know that belt? I go wipe you, wipe for your back. All you need to dey shout. Yes. So, Timaya, how much for the night? How much for daybreak? Because na wetin we wan do be that. No, I no dey do with black o. Na only oyibo dey go fit flog me like that with koboko. Because if na black, no pay. If na black, no pay. If na oyibo ready to drop 5,000 euro. Oyibo ready to drop 5,000 euro for ground. Yes now. He go tell you so, yeah. Then if na black, na lie, eh. Black go come flog you. You come go hospital. Black no fit give 50 euro make you take treat yourself after you don carry mark for body. Why you dey reason me less? See, they say 3,000, now you go dey put the money for 5,000. You see, you be ojoro person, you dey give me Tinubu price. You must give discount. The person wey put you for 3,000. Person dey comment section put you for 3,000. Immediately suppose to follow am. When you start this life now, you say ogbele, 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 ogbele. No, I no talk ogbele. God forbid ogbele. I rebuke ogbele out of our life. Everybody wey dey watch me, I rebuke ogbele out of una life. Ah, see person put you for 3,000 and you appreciate that 3,000. You no dey do ogbele. 3,000. Why you no dey do ogbele? The person wey put you for 3,000, may I bring am up? No, na you Timaya that we want. We wan bring you come Johannesburg. See, we want your tie you for Hey! Use belt beat your back. Okpokorotu. Timaya, but you dey shout ogbele from the beginning of this life. You say ogbele, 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 ogbele. No, you say ogbele. Send me one money. Send me one money gun. He say, who give you 3,000 euro before? Ask me whether the guy get 3,000 euro. We no, na you say 3,000, but Timaya to say the truth. We dey serious. Queen, no talk am. Queen, no talk am like that o. Some of our black boys dey do that. Abeg, black, I dey come. Let me talk. Finish my mouth. All right. You no get money. Na person drop 3,000. Person dey talk 3,000 for comment section. Okay, now, yeah. Hey, Queen, some of our black boys, they get money. Some of our black boys, they get money for this Europe o. Queen, no talk am o. No talk am o. They dey vex o. Some get that 3,000, they fit all give you. Una take do one night stand. I dey tell you, my friends. They will give you the 3K, now you do one night stand. Eh, nah, they will close eye. Now all those one wey be egbu, all those baron. When I talk about baron, I'm supposed to understand. All those flyer, once they fit enter flight anytime, 3 days, they don say come back again. Money go make big for ground. So that's what make Toto make big. If Toto make big, nyam make boom. Money go make big. Money. Black, una love money. Oh yeah, Black, I dey hear you. Maya, no dey cast me. All the thing wey you just go take with I no dey talk about you o. Black, I no dey talk, no be you I talk o. My, na me you dey cast like this now. All the thing wey you just talk, na my I say some of our black, I no mention your name now. Na my doings you just dey talk about just now. Na my doings be that o. No be you, no be you. Oga son, I don waka. They say out of 12, there must be a Judah. Inside, na me be the Judah wey dey my family. Inside 12, there must be Judah. Na me be the Judah wey dey my family. I dey tell you now. Maya, Queen Young go dey my inbox. So for I was not talking to you. So for me to be a Judah, Maya, I swear to God, wetin you, Maya, wetin you don do so Queen Young don carry you for my, don carry me for your hand. Na me be Judah. Inside, out of 12, there must be a Judah. Na me be Judah wey dey my family. Me. Queen Young don carry me for your hand. Queen Young don carry me for your hand. Na Queen Young, I dey inbox you. Forget, you no value me. You go dey tell my doings to Queen Young. So you don cast, you don cast them. So Queen Young, anyway, Queen Young, I go inbox you. You don get person be that. Anyway, I be lesbian before sef. So my just go be lesbian. He has no binary. Can you see that this guy has no binary? Do you? No, I be lesbian. I don't know you. Normally, I be lesbian. I be lesbian though. I be lesbian though. But now you get no binary. This boy no get any binary. I'm Maya, na lesbian I be normally, so I need to connect with Queen Young. You know, but you know one day, I know we discuss something that use me do here. You go dey tell my doings to Queen Young. It no make sense I'm now. Not telling. I'm not sorry. I'm not telling your doings out. I don't know you before. I don't even know you from Adam. We have not met before. We are just only saying. I think this is your third. This is your third time coming on my video. I always see you on FYP. If I'm on anytime on my video, sometimes you send me gift or sometimes you double tap. I don't bring people up sometimes, you know. Sometimes I might just have a day of grace for people to come in. So that's all. I don't know you from Adam. So I cannot tell your doings when I don't know you. I cannot tell doings from someone that I don't know. Hey. But anyway, you've lost me, Queen Young. Anyway, Queen Young, you can inbox me after the live. We're gonna discuss. I cannot tell doings of someone that I don't know. I just give my instance because that's what I know. You don lose me now, Queen Young. Now I won't go for now, Queen Young. We both na lesbian. Better go now. Thank you very much. Thanks for joining. Next customer, please. Can I see your handle? Who is the next? Maybe next customer. Never finish now. My gift never expire. Send me money. Now our agreement will do that. I say you give Maya. You know if you drop, who say you gift like that too. I no wan drop you. No. See my hand here. I no drop you. We all get money na Timaya we wan go for. We wan bring am come Johannesburg. We be five of us. We wan tie Timaya for bed. Use koboko beat am for back. You know, he go dey shout. Yes, daddy, sweet. Harder, harder. But for Young, you all no be beating. You all no go be beating for Young. Your own na normal. Your own na normal. They dey find Timaya, I no go lie to you, Timaya. They dey find you. How they enter? All right. So I dey give 150 now. You understand? Okay, thanks. That's it. This is and I give the ring when I give you. Hey, Baba, I wan move o. No, he's not a woman, he's a man, oh. He's a man. He's a man. He's just like me. He's a man that has a feminine character. No, he's not a woman. No, that boy no be woman, no. He's a man, but he has this feminine character. Yes, he's a man. Can't you hear his voice? You hearing his voice, listening to his intonation, you are supposed to tell. Maya, how far? You no follow me now. Make me come up. Why you no follow me now? Ah, he said, "Make me come up." I follow you now. I been at my this thing never. Na now you follow me. How far they come now? Make I come spoil you small. Now you talk now. Na me talk am now. You know say I dey talk, I dey do am. You say make I give you something else, I no give you. Na make I tell you say na you talk. I don follow you now. No be say that you now you come again. I just believe this time. Na make me follow you. Na I believe. No, we dey come. No be lie o. No, man, no tell you say we dey come. I wan come do shopping for you. She tell me. Say that voice. I don call that side. I said it's a woman. Look. Why you, should I bring him back? But the guy doesn't want to put on his camera. That's his problem. He's a man. Yes, bros. Thank you. Queen, I know what I'm saying. It's like, let me, okay, fine. Who is coming to argue it? Timaya, why you dey lie for my head say I be man? I be woman, oh, Timaya, oh. You be man. I know your voice and I know you. Timaya, I be woman. Okay, put on your camera. I'm just a lesbian. I'm a lesbian. Put on your camera. Do people, since when people started being ashamed of owning their camera? Since when? No be ashamed. I no dey ashamed. I just come say because you know you are an Igbo person then. Igbo? I be Yoruba now. I said you know you are an evil person. I no be That's why you don't want to put on your camera. I no be Igbo person now. I be medical person now. Na medical I grow now. Wetin dey play? That's how I come go be Igbo person. What do you mean by medical? I be street person now. Why I come go be? I don't ask you where you for grow. Na your camera I say make you on before una begin dey talk una secret of where una stay for. Why you go dey Since when you hear say if I dey live video, I dey talk secret of where I stay for Africa? I no dey talk am. I no make people even know there. Why people wan even know am? Okay, Timaya, Okay, I want to put one. Open wetin you want. Those people say I be You be boy. This is no one camera. Bye bye. I no know the woman. I don't know. I never see am for eye like this. How far now? How your side? I dey okay. That they be like say na guy with that one. Why you no want on the camera now? Na guy, he don first join my video before. Na guy. Na guy, but I no know. Maybe he dey shame. Say maybe friends go laugh am. Say ah na him guy. The friends go come laugh am say as a guy why he get that kind of voice. No, say na guy him be. That when you come, if you come When does it make I on my camera just now? I on am now. Why you gonna shame to on the camera? Na him make some of them they go dey complain say they'll say they dey for request, they dey for request session since. Me no see them, me no on camera for them. Me no bring them come up. If you bring them come up, they no want on camera. Maris, thank you. Maris, are you coming up? Because I saw your request, but I don't know if it's now light in my eye. I be woman. Woman not, if you be woman, you're not supposed to follow me drag. Before me talk Oh, about yeah. you don't put on your camera. Carry her come out now. Carry Maris, invite her now, make he come now. Which person? Maris now. Okay, Maris. I think say na the blackie. I think na that blackie. Maris, her request be there, yes. No, maybe she no wan come out. She no say request. You no send no say request. request. Make I When time you come, now you help me go buy this. Na another people request. They, I no know boya they wan really come up. That's You talk say you don send request too. It's about but Wetin you look for here? My brother. This woman, the whole thing na around round. See you look for here, let them go. You know, This one I buy for there, na 550 for here. But there na Okay. Yeah. 550 for here. That is one of them, 5 euro. Otago. Na not 5 euro. For here, no, na buy there. 250 there na 2 euro. Hello. What about the restaurant? That guy give me this thing for small stuff. I'm like, yeah. Baba, when get there? Na my guy, we like to let it bob my head. Hello. See, you know, the chief, you know, You don send you. Go up. I don't even pick. Ah, na network. Carry her come up. Na network. Carry her come up. Nigeria no believe Guinness. Nigeria, if you drink am, you go dey beat. I don't know, na put sugar. Since you don change, you know. Eh. This Guinness no be real. Because the problem. The cover. Na the first, na 50 now. You see, they don't know your point. Hello. Good afternoon. Hey, good afternoon. Na me first talk to you that time wey I say we go call. Ah, okay. Yeah. Okay, this one na your handle. Yeah, yeah, yeah. Na him. Friday, still. E be like say una say na whether na una side this network no for good, abi na my side, I no know. Always, I just come see one day today. I just come tell her. The network. Phone number. I just watch. I just look the second one. Wow. Thank you, Christopher. Thank you, Papi. I really appreciate. Hey, no, not the network is Thank you. Please, guys, double tap. 46, 46. Hey. Stay fine, oh. Skin like me. Me, oh. As I dey so, no be small thing. Hey, na. Hey. It's fine, your skin, your body dey okay. And even your hair, the low cut wey you carry, the style. Thank you. Thank you so much. So how that side now? How life generally? Thank God, life dey fine. We dey na race o, sister. Everybody dey race and dey go for here o. Everybody dey race and dey go, sister. Europe na race o. Na race o, na big one, eh? Who lose guard, eh? You go comot for track o. I dey tell you. No lose guarding at all. No, sister. Everybody dey run and I like your courage. I like you very much. I hear o. No just mind wetin people dey talk. Some of our people wey go farm work since morning, na now dem dey close since. Everybody dey run now. Dem no wan hear am, sister. Because the time dey go, everywhere dey fast. Apple is okay. Yeah. Little bit different than before. Na so. Which city una dey? Ah, we dey Bologna. Ah, Bologna. We dey Bologna. You still get your bar? Yes. Ah, okay. That means if we come, we go enjoy now. We go enjoy for there well well. No worry. Everywhere go suburb.